Se un al pare vie la sô femine, e jê si slontane di lui, e dopo e devente la femine di un altri, tornaraial forsit ancjemò di jê? No saraie forsit chê tiere li dute sporcjade? E tu, che tu ti sês sporcjade cun tancj amîs, cumò tu vuelis tornâ di me? Sentence dal Signôr. Alce i voi de bande dai cucs e pense: dulà no ti sêstu fate doprâ? Par lôr tu ti sês sentade ador des stradis, tant che un arabo intal desert. Cussì tu âs sporcjade la tiere, cu lis tôs porcariis e cu lis tôs tristeris. Par chest a son stadis fermadis lis plois e la aghe de vierte e je mancjade. Tu âs vût un cerneli di pelande, no tu âs volût deventâ rosse. E di cumò indenant no berlistu viers di me, pari gno, tu, tu sês l'amì de mê zoventût. Tignaraial forsit la rabie par simpri? Le mantignaraial par in eterno? Tu, tu fevelis cussì, ma tu fasis robatis ogni volte che tu puedis. Sot dal re Gjosie, il Signôr mi à dit: Âstu viodût ce che e à fat chê cjavestre di Israel? E je lade sù par ogni spice di mont, sot di ogni arbul, e si è fate doprâ. O pensavi: dopo che e varà cumbinadis dutis chestis robis, e tornarà di me, ma no je tornade. E chê perfide di sô sûr Gjude e à viodût dut. O ai ancje fat câs che cun dut che jo o vevi parade vie chê cjaviestre di Israel, par colpe dai siei masse adulteris, e i vevi dade la cjarte dal divorzi, chê perfide di Gjude, sô sûr, no à vude nissune pôre, e e je lade a fâsi doprâ ancje jê. E al è sucedût che cu la sô muse rote tal fâsi doprâ, e à sporcjade la tiere, parcè che si è fate doprâ de piere e dal len. Cun dut achel no je tornade di me, chê perfide di sô sûr Gjude, cun dut il so cûr, ma cul imbroi. Sentence dal Signôr. Po dopo il Signôr mi à dit: Chê cjaviestre di Israel e je plui juste di chê perfide Gjude. Torne dongje, cjaviestre di Israel, sentence dal Signôr. No voltarai la mê muse di chê altre bande, parcè che o ai bon cûr, sentence dal Signôr. No ten music par simpri. Dome ricognòs la tô inicuitât, parcè che tu, tu sês rivoltade cuintri dal Signôr to Diu. Tu âs pelandonât cui forescj, sot di ogni arbul vert, cence vê scoltade la mê vôs. Sentence dal Signôr. Tornait dongje, fîs straviâts, sentence dal Signôr. Parcè che jo o soi il vuestri paron, e us cjaparai sù un par citât, e doi par famee, e us menarai in Sion. Jo us darai pastôrs seont il gno cûr, e us passonaran cun sience e cun sintiment. Sentence dal Signôr. Che no si disarà plui arcje dal pat dal Signôr, parcè che no vignarà plui intal cjâf. No si impensaran nancje plui. No si larà a cirîle, e no si tornarà a fâle plui. In chê volte a clamaran Gjerusalem sente dal Signôr. E li di jê si daran dongje ducj i forescj tal non dal Signôr, in Gjerusalem, e no laran plui daûr de ostinazion dal lôr cûr trist. In chê volte la cjase di Gjude si darà dongje cu la cjase di Israel, e a vignaran insieme de tiere de tramontane viers la tiere che ur ai dade di legjitime ai vuestris vons. Intant o pensavi: Ce che o bramarès di metiti framieç dai fîs e di dâti une tiere gjoldibil, une legjitime sflandorose framieç di popui plens di glorie. E intant o pensavi: Tu mi disaressis par gno, e no tu ti slontanaressis plui di me. Invezit, come une femine perfide cui soi amîs, cussì o sês stâts perfis cun me, cjase di Israel. Sentence dal Signôr. Si sint une vôs sui cucs, vaiudis, zemis dai fîs di Israel, parcè che a àn straviade la lôr strade e a àn dismenteât il Signôr lôr Diu. Tornait dongje, fîs straviâts, jo o medearai lis vuestris ribelions. Ve chi, che o sin, o vignìn di te, parcè che tu tu sês il Signôr nestri Diu. Propit dome in lusion e je sui cucs, tal davoei des monts. Propit tal Signôr nestri Diu e je la salvece di Israel. La vergogne e à glotude la sostance dai nestris vons, ancjemò di cuant che o jerin fantats. I lôr trops e lis lôr mandris, i lôr fîs e lis lôr fiis. Distirìnsi te nestre vergogne, che nus cuvierzi il nestri disonôr, parcè che cuintri dal Signôr nestri Diu o vin pecjât, nô e i nestris vons, di cuant che o jerin fantats fin in dì di vuê, e no vin scoltât gran la vôs dal Signôr nestri Diu.